Dwi'n mynd I ddechrau dy meirion, achos mae'n mynd I edrych fwy fel I dad bob dydd. Artist Gwlad, o'n nhw'n galw Aneurin. Oeddi hynna'n ddisgrifiad teg ohono fe, Meirion? Oeddi, mi'n credu bod achos iddo fe arbrofi gyda sawl genre o'r celfyddydau gweledol yn y 70au, fe ffindodd ei lais, dwi'n credu, sef disgrifio bywyd cefn gwlad a chymeriadau y gorllewin. A dyna beth dreuliodd rhan fwyaf fywyd yn neud mewn gwirionedd. Yeah. Oedd neb yn gorfodi fe, oedd e'n mwynhau wneud oedd e'n rhywbeth greddfol fe mas i'r studio yn y nos. A peinto'r y bobl yma, a fi'n gofio fe'n gweithio unwaith, dwi'n yn siŵr oedd y bobl yma'n bodoli, neu bodoli yn yn ychymygu yma nhw. Felly, rhywbeth o synthesis mewn ffordd i'w credigrwydd rhwng yr hyn chi'n gweld a'r hyn chi'n teimlo tu fewn yn dyfa. Achos oedd e'n gweud yn dyfa siapau a'r patrymau mae pobl wledig yn ei creu. Yeah. A wedyn, chymod, oedd yn gyffro iddo fe wrth greu y patrymau'r siapau yma. Ie. Dwi'n credu bod yr patrymau'r siapau yma yn gallu cyfieithu hynny'n mewn I bethau mwy teimladwy, chymod. Pan ydw i'n mynd lan o gyfyrddin nawr, lan Dyffryn Tywi a gweld pigyn o llyn y fan, chymod, triongl tywyll yw ond mae'r siap geometric yma yn golygu rhywbeth lot mwy, chymod. Mae geometric yn gallu deffro dy dimladau dwfn iawn o gyswllt gyda'r ddaeryddiaeth yna. Oedd e'n darlunio'r math o berson oedd e'n gweud, ynddo fe? Nid, chymod, oedd e'n gweld person yna. Ie. Ie, ond beth oedd tu fewn i'r person yna. A oedd e'n llwyddo I wneud hynny, ynddo fe? Oedd e'n llwyddo I wneud hynny oherwydd oedd e'n dod o'r stoc yna, ma ffarm oedd e. Ac dwi'n aml yn meddwl mae'r straeon a'r chwedlau yma sy'n gyffredin I lwyth o bobl sy'n cydio nhw at ei gilydd, chymod. Ac fi'n credu oedd hwnna'n wahaniaeth rhwng o fe a Cyffin Williams. Cyffin Williams wedi cael ei amddifadu'r iaith Gymraeg. Oedd yn allwedd i'r gymuned mewn ffordd. Ond oedd yn had pan oedd e'n mynd I dreal yn Cwn Defed neu Sel Ffarm, oedd e'n cael siarad gyda'r bobl yn drosiadol ac yn ffigurol wedyn, yn yr iaith a hefyd yr hyn oedd yn dod iddo fe mewn ffordd wrth weld y gymdogaeth yma oedd yn prysur ddadfeilio wedi gwir. Achos pan oedd e'n peintio yn y 70au, pan ddechreuodd e peintio'r cymeriadau gwledig yma, oedd y llinell yn galed ac yn bendant iawn. Ond wrth bod y blynyddoedd mewn mlaen, mae'r llinell yn mynd yn fwy anelwig. Dwi'n yn siŵr oedd yn rhywbeth bwriadol neu rhywbeth oedd yn dod o'r isymwybod o fe, achos oedd e'n gwybod bod dadfeiliad cymdeithas yn digwydd, bod mecaneiddio yn digwydd yn byd amaeth, sef bod llai o bobl yn ymwneud â'r diwydiant. Ac wrth gwrs, y beth trista I gyd yw'r mewnlifiad, wrth gwrs, yn sydd yn bita mewn i'r gymdeithas yma. Achos pan o'n i'n mynd gydag I ddarlunio pobl, trealon Cwn Defed, o'n i'n Llangeitho neu ymlaen i'r topiau Ffair Rhos neu Mynydd Preseli. O'n nhw'n lluosog iawn yn y 70au. Eithriad oedd rhywun o ddim yn gwisgo cap stabal a cot Macintosh ar y ddwylo mawr gydag a rhyw wedd hiraethus ar y bochau coch yma. Yeah. Ond mae'r hyn yn mynd I bethau prin iawn nawr, a dwi'n credu oedd I arddull lle di newid I gyd fynd gyda'r newid yna, dwi'n credu, yn bywyd cefn gwlad Gymru. Achos oedd e'n teimlo'n angerddol I fod e'n perthyn I lwyth arbennig o bobl yn doedd? Hwna oedd dwi'n credu, achos y fro ni'n sôn amdani nhw reiddiol yn mynd yna yw Cwm Wysg ac yr addau llai Llanddeisant. Ardal epig iawn o ran i'r daeryddiaeth. Chi'n teimlo gyda chynafiaeth y ddeiar yma a'r prosesau aruthrol oedd wedi ffurfio'r ddeiareg. Ac yn erbyn y panorama yna, mae yna hen lwyth o bobl sydd falle wedi bod yna sydd ddyn ddod i'r ardal am y tro cyntaf ar ôl yr oes ia ddiwethau. Dyw hwnna ddim yn rhywbeth afresymol I feddwl. Achos fe sy'n byw yn Aberhonddu am rai blynyddoedd ac o'n i'n gyfarwydd â Cwm Wysg, ond teimlo dwi bod yr ardal na yn cael ei anghofio. Mae'n angofiedig yn dwi, mae'n felly rhyw fath o ardal gydd. Mae'n rhyw fath o enclef o Gymreigdod mewn ffordd yng nghanol Saesnigrwydd bellach sydd Frycheiniog. Ac dyna beth oedd yn neud y lle'n arbennig fy'n gyda oedd yna uniad cymdeithasol mewn ffordd, pobl yn nabod y gilydd ers cenedlaethau. A fi'n credu metafor o'r adnabod yma oedd y tug of war.
Ata ni'r O, ie, raff yma. ie. Oedd e'n beth, fi'n mynd i ddefnyddio'r gair epig to, oedd hwnna yn dod â unigolion oedd yn byw ar ffermydd yng Nghysbell at ei gilydd. Oedd fel unigolion yn dod yn gwlwm mewn ffordd. Ac oedd y peth ma'n arwrol iawn. 8 person o'r cwm bach yma yn ddigiro yn holl hanes y tîm, yna fe. Ac... I'ch chi'n teimlo'r angerdd yma o berthyn y lwyth? I'r llwyth arbennig na, dwi'n teimlo'r angerdd yna. Mai yn Sir Aberteifi, yn rhe Aberteifi ges i'n chodi, a falle bod hwnna mewn ffordd, chi'n bod, os chi wedi cael eich ysgaru o'r hyn sydd yn hanfod i chi, mae'r darlun yn mynd yn gliriach ac yn fwy pwysig nhw'n gyda, yn union fel i DJ Williams er enghraifft, pan oedd e'n byw yn Abergwein, ysgrifennu'n bryd cymerau oedd e'n neud, achos oedd e'n gweld yn gliriach, sy'n dod yn fe. Hedd Lad Lewis, o'ch chi'n ddisgybl iddo, y berthynas yma a phobl, ond hefyd oedd ei berthynas ar tir yn bwysig, yn dod e? Pan oedd e'n eich dysgu chi'n ysgol, oedd e yn rhoi pwysles ar hynny y tir o'ch chi'n gweld o gwmpas? O, sy'n dwywaith, yn dyfe. Dwi'n credu falle beth dyw pobl ddim yn sylweddol, wrth gwrs, oedd e'n athro hanes hefyd. Oedd, wrth gwrs. Oedd e'n dysgu celf i fi, ond fi oedd e hefyd yn dysgu hanes. A mae dy fi gof o fod yn ystod y flwyddyn gyntaf neu'r ail flwyddyn yn ysgol y Preseli, a rhyw wers arbennig, a Aneurin yn gweithio o cer lan i top y tŵr. Mae yna dŵr yn ysgol y Preseli. Dwi ddim yn dŵr uchel iawn, ond mae yna rhyw olygfa panoramig o top y tŵr. A medde fe, cer lan i top y tŵr, a gweithio beth wyt ti'n ei weld. Lly lan na fi, yn ystod y wers, a cerdded lan, a edrych, dod nôl lawr. A wedyn weld, beth weles ti? Wel, weles i Garage Peter John, weles i Siop JK, weles i Capel Antioch. A dwi'n meddwl bod fi'n gallu gweld River Lee jyst lawr yr hewl. O, na, so ti wedi gweld dim byd hedd, medde fe. Dim, cer nôl lan. So nôl lan. A fynnau meddwl, wel, beth arall sy'n yma, crafu men. A medde fe, pan gyrraeddes i'n ôl i'r dosbarth, wel, beth arall weles ti? O, weles i, wel, foel drygar na freni fawr. O, na, so ti wedi gweld dim byd to hedd, medde fe. Oedden dyma gychwyn ar y wers. A beth wedodd e wedyn, wrth gwrs, oedd hanes y freni fawr, hanes foel drygar. Sôn am freni fawr, sôn am Cader Macsen, sôn am y Mabinogi, sôn am y gair oes heiarn, wedd ar ben foel drygarn, sôn am y beddroder oes efydd wedd ar ben freni fawr. Ac yn sydan reit, fydd ys i sylweddoli yn y wers hynod syml na, bod na berthyn, bod na gyswllt uniongyrchol rhwng hanes a'r tirlun. Ac os nad i ni'n deall yn tirlun, di ni bendant ddim yn deall yn hanes. A nath e fe mewn ffordd anhygol. Achos pa mor aml ych chi'n cael hyn mewn ysgolion? Gweitha'r modd hyd yn oed heddi yn dyfe, chymod, mae yna gwyno heddi am cyn lleied o hanes yn cenedl ni sy'n cael ei ddysgu mewn ysgolion. Dwi bellach yn athro hanes, a mae'r wers na wedi wreiddio yn dair wffor neu gili, mae rhaid i fi. Os ydy'r plant na yn mynd i gael y syniad na o berthyn i gymuned, o berthyn i genedl, mae rhaid i ni ddeall yn tirlun. A chymod, wrth gwrs mae hwnna'n dod allan yn ynghelfyddyd yn Aneurin, yn dyfe? Ond hefyd, mae fe hefyd, wrth gwrs, yn dod o ddysgu am y tirlun yna. Oedd hwnna'n wers gynnar iawn i fi. Os dwi eisiau deall hanes yng nghenedl i, mae rhaid i fi ddeall y tirlun. Sym dwy waith am hynny. Edrysiwch chi'n edrych ar Aneurin artist gwlad? Wel, allai gydio am beth wedodd Hedd nawr te, am gweld. Fe si am rai blynydde yn tiwtora a peth gyda dysgu Cymraeg a frysbryd gloywi iaith. A beth o'n i'n neud ar adegau, mae noluniau yn Aneurin dani, Twm Gwndwn. Na beth yw e, mae'r gwerinwr yma yn un ochr y llun, mae talcen y tŷ ochr arall a mae'r tirwedd yn y cefndir. A fydden ni'n mynd ar llun hyn iddyn nhw, a fydden ni'n rhoi nhw o'i blaen nhw, a fydden nhw'n trafod am hanner awr, 3/4 awr yn rhwydd reit, achos oedd siwt gymaint o bethau yna o dan y paent. A dyna'r
A dyna'r gyfrinach, yn dweud? Ie. Ydy'r dyfnder yma oedd yn dweud? Mae luniau fe yn gerddi mewn ffordd, mae fe'n bardd. Mae nhw'n dilynegion a nid gweud, ond awgrymu. Ie. A oedd siwt gymaint yn y llun bach na, oedd nhw'n pobl yn lle drafod e'n rhwydd a gweld gwahanol heinau ystyron o dan y paent. Ie. Wrth gwrs, mae beirdd wedi ymateb i luniau Aneurin, yn dyn nhw, beirdd Ceredigion. Ie. Wel, mae yna gyfrol fach ddath Emyr Llywelyn mas a'n 2000 yn cael yn deyrnged i Aneurin. Mae'n berl o gyfrol, mae lluniau Aneurin a mae ymateb y beirdd. A mae'r gyfrol yn werth ydy mond darllen y rhagymadrodd Emyr Llywelyn i waith Aneurin a'r gwerthrogiad gorau wy'n deimlo o waith Aneurin wedi gweld yn un man, neu i waith unrhyw artist a gweud y gwir. Yeah. A un o'r cerddi wy'n hoff iawn o yw gan Raymond Osborne-Jones o Firehorse, diweddar Raymond Osborne-Jones fan hyn, yn ddyn ceffil, a nhw'n cydyn yna'r llun sy'n gyfer ag e. Mae dy englyn bach i gael. Os mae myd yw'r symudiad, yno'n fyw, gwela fi wyryrad, cobiau gynt ar hynt, a'n had, a'i oes oer yno'n siarad. A clywa fi wyryrad, fe fe'n gweud, clywed. Gweld llun i chi, ond oedd e'n i glywed, mae'n mor fyw. A hefyd, mae'n siŵr, ddechrau'r arogli yr naws y mart hefyd, a'r sioi. O'n i'n gweld erthigol ym mhapur yr Independent ym Aneurin, oedd yn dweud y gallai luniau o'r werin wledig berthyn i unrhyw le yng ngorllewin Ewrop. Chi'n meddwl bod yna'n wir? Mirion? Odi, mae'n eitha gwir dwi'n credu, beth yw yw'r peth oesol yma, sef ymwneud person i dyn fel arfer yn gwaith yn had a'r ddeiar oedd yn bwysig iddo fe. Oedd rhyw berthynas symbiotic yna beth i fod, dwi'n credu. Ac oedd pobl, dwi'n cofio, oedd yna wedi rhoi roedd o ddarlith i glwb hwylio cei newydd o bob man, ac disgrifio ei luniau ffra, a gweud mae pobl o Llywyn Cymru o'n nhw, ynddo fe. Ac oedd pobl yn gynnu lleidfa'n gweud, oedd yn had i'n dod o Cymru, a dyma'r taip o berson, oedd e. Rwy'n arall yn gweud, oedd yn ci yn dod o Gernyw. A dyma fe fan hyn, chymod. So chi'n iawn yn yr ystyr na, dwi'n credu bod pethau yma, oedd e digwydd bod wedi cydio ym mhobl Gorllewin Cymru. I chi'n cytuno, Hedd, y gallai fe? O, bendant. Achos dwi'n credu beth sy'n cael ei gyfleu yn darluniau Aneurin yw'r syniad na o berthyn. Y syniad na o berthyn i'r filltir sgwar. A yn sicr, dyna beth oedd e'n pwysleisio ni wersi hanes. Chymod, allech chi adrodd y stori fawr trwch milltir sgwar. Chymod, dwi'n cofio fe'n sôn am y Celtied, a chymod, oedd hwn cyn gwallgofrwydd y cwricwlwm cenedlaethol, ar nonsens na i gyd, a dwi'n cofio Aneurin yn gweud, chymod, gyda'r Celtied, dath y pobl yma draw, medde fe, o'r Eidal, fe ddeithon nhw draw o Awstria ag ati, Hallstatt a Laten, a dyma fe'n cyflwyno hyn i blant oedd yn foes ifenc yn yr ysgol. A'r syniad na o berthyn. A dwi'n cofio fe'n sôn am foel drygarn. A gath ni ysgrifennu paragraff bach byr yn disgrifio bywyd o fewn y gair. Ond, beth oedd rhaid i ni wneud? Oedd rhaid i ni ysgrifennu y paragraff gan ddefnyddio ogam. So oedd wedi rhoi y wyddor ogam i ni, a dyma fe wedyn yn gweithio ni reit, ysgrifennwch yn ogam. Nawr, chymod, dyna beth yw. Chymod, yn reit, oedd y byd ma'n agor lan. Ond dyna beth oedd ei gryfder oedd e hefyd yn ymhel ar gair, yn dod e? O, sy'n dwywaith. Idris, oedd e'n fardd, yn dod e? Wel, oedd e'n fardd o artist yn sicr, a oedd e'n gwerthorogi gwaith y beirdd. I fi nôl i'r cwestiwn, Cymru i nhw i fi, ond i bobl yr llunodd, maen nhw'n bobl y llunodd falle. Y llun ma o Twm Gwndwn, dim ond Cymro alle hwnna fod. A mae wedi cael ei enwi Twm Gwndwn ar enw pendant, dim Percival Ponsonby Jones yw e. Mae'n amlwg pwy yw e, yna Cymro yw e. Ie, chymod, dwi'n mynd trwy gweud, yn dyfa, i fod yn fwy
adnabyddus, neu fwy poblogaidd ymhlith ni'r Cymru Cymraeg, na, os allai fentro dweud, na Cyffin Williams. Ydy. Yndi we? Wel, mae fe'n peinto yn Gymraeg, yn diwe. Yndi. Mewn ffordd. Ie, a dyna fe, yndi fe? A dyna pam mae mor boblogaidd ymhlith ni'r Cymru Cymraeg, Meirion. Dwi'n meddwl tawe. Pan oedd e'n peintio rhywun yn dod i'r tŷ a dymuno pan i'n darlun, yn aml iawn o'n yn gweud, ife Jack Harris i o'n nawr o Tregaron. A wedyn edrych nhw, wel, ysych chi'n meddwl tawe, ie, fe yw e, ie. A hefyd, oedd y cardyn yma ynddo fe, wrth gwrs oedd ei wreiddiau fe'n Heredigion hefyd, yn doedd. Ond achos oedd nhw ddim yn rhy ddrud, o'n nhw. Hynny oedd e wedi i anelu nhw at bobl oedd yn mynd i allu fforddio prynu nhw. Fi'n credu oedd yna'n bwysig, fel Idris nawr, fel bardd wrth gwrs, falle bod chi'n sgryfnu cerddi personol iawn, ond fan ycha, chi moyn cyfathrebu gyda uneidiau hoff gytun. A dyna beth oedd e'n neud, fi'n credu, oedd y lluniau yma, wedodd eitha unwaith, mae'r oriel bwysicau i gyd yw aelwydydd Cymru sydd yn deall y gwaith yma. Yeah. A fel oedd Idris yn gweud, oedd y lluniau'n siarad rhyw iaith arbennig, ac oedd e'n adnabod y tair sir gorllewin Cymru yn dda, a oedd e'n nabod nodweddion pobl y tair sir yna. A bron yn gallu chi edrych ar ambell i lun fel Twm Gwndw nawr, a gwybod nid yn unig fod yn siarad Cymraeg, ond beth yw ei dafodiaeth ei dynod, tafodiaeth y preselu yw hwn, ynddo fe chi yma? Ie. Wel, mae Ifan a Thomas wedi bod yn gwrando fan hyn yn amyneddgar iawn. Bydd newch chi o'r sgwrs hyd yn hyn, Thomas? Achos i chi yn artist. Wel, wrth gwrs fi'n cytuno da beth mae pob un yn gweud, ond o'n i'n gweld fel Tytci, wrth gwrs, o'n i'n gweld fel yn bersonol, a oedd e'n rhoi pwyslais o dianc o realiaeth. Oedd e'n mynd i'r studio a oedd fel yn byd i hunan, so o'n i'n gweld na. Ond pam ni wedi dod lan nawr, ni'n gwerthfawrogi beth mae'n neud yn fwy a edrych mewn i'r gwaith, so yn bwysig. A Ifan? Wel, oedd e'n hamddenol iawn, ystod. A fi'n cofio cael hanes y cyn-deidiau i gyd o cwmwysg, a then nabod oedd wedi gwneud y coeden deulu, a oedd hwnna'n bwysig iawn i fe fi'n credu. Oedd e'n yn eich dysgu chi? Na, ni ddim yn cael rhyw wersi ffurfiol, na. Just, oedd e'n pwysleisio pwysigrwydd yr hen feistri, a artistiaid o Cymru, Evan Walters, Augustus John, artistiaid fel la. Achos wrth gwrs oedd e wedi bod yn y Coleg Celf yn Abertawe. Ond fyny, pwy oedd y dyn oedd yn wedi... Bill Price oedd ei arwr, Na fe, ie. Bill Price, un o'r Cymru mwyaf talentog fi eriod yn yr celfyddydau gweledol, ond bydd y farw yn ddyn ifanc iawn. Ond oedd e'n gallu droio yw'r gair, a peinto fel Degan neu Rubens. Oedd e'n gallu wneud, os bydde'n had nawr ar myfyrwyr eraill mewn life class, bydde'n model fan hyn, bydde'n gweud, reit, dyma siwt bydde Rubens yn peinto y penelyn mewn fan hyn. A dyw'r arbenigedd yna ddim i gael mwyach yn anffodus, achos mae sawl cenedlaeth o ddarlithwyr wedi paso nawr ers gaethon nhw i dysgu'r alffabet weledol. Ond oedd ei gael prynu chi. Beth oedd e'n eich dysgu chi? Na, dim yn gwbl. O'n i'n dysgu achos oedd digwydd bod yr elfen yn dau, o diddordeb yn dau. Felly, ffordd ddes i mewn i beinto yn hynna mewn ffordd oedd stôl odro gyda gen y studio, a wedyn pan da ni'n dod nôl o'r ysgol, byddwn ni'n eistedd fyna ag edrych yna fe, beth oedd e'n neud. Byddwn fe'n gweud rhywbeth bach yma llwaith, fel y beth mwyaf pwysig nawr yw bod ti'n gweithio'r cyfansoddiad, bod ti'n dechrau da paint ysgam tywyll i ddechrau off, a wrth bod y broses ymlaen bod y paint yn mynd yn dewach a'r gair mawr oedd, mwyn i ti cael pleser o'r golau mewn ar y diwedd. Dod y peth yn fyw, ond oedd e'n pwysleisio hefyd, ar ôl cyrraedd y pwynt yna, oedd e'n beth pwysig i symleiddio hefyd. Achos wrth bod chi'n symleiddio, chi'n creu rhyw ddirgelwch, chi'n distyllu'r profiad mewn ffordd. Oedd y symleiddio yna'n bwysig iddo fe. Achos yn y coleg, oedd e'n sôn am
celf fodern a gwaith arlunwaith modern. Doedd ddim yn hoff iawn o'r ein oedd e. Oedd e hyd yn oed yn y coleg wedi bod yn darllen byd Aneurin ydw i, cofiwch. Yeah. Ac oedd e'n dweud, chymod, doedd e ddim yn gwerthfawrogi, ond bod e'n well na rwtch modern i ni'n gweld heddi, medde fe. Wel, oedd e'n dipyn o dynnu'r coes, cofiwch. O, A mae hwnna'n elfen, mae'n rhaid i ni ddod ato fe yn sgil y sgwrs yma. Dwi'n credu y broblem gyda haniaeth neu'r bethau cysyniadol yma yw, sa chi ddim y provenance hynny yw bod y bobl yma wedi gallu peinto yn y ffyrdd draddodiadol a bod yna broses wedyn sydd yn arwen at hynna. Os mae hwnna gyda chi, gret, dyna beth oedd Picasso. Pan oedd Picasso oedran y boes yma, oedd e'n gallu peinto fel Raphael. A wedyn oedd e'n penderfynu, reit, does dim pwynt fi wneud hyn, mae rhaid fi ffind o'r llais yn hunan. A'r symleiddio yna, a'r broses yna, oedd wedi arwen at y peth yn gyfarwydd gyda Picasso nawr, wrth gwrs. Ond at ei gilydd, dwi'n credu, gath ei drwytho gyda pobl fel Alfred James. Oedd Coleg Celf Abertawe yn y 50au yn un o'r gorau Mhrydain. Oedd pobl yn dod o'r Llundain a bob man. A'r ffenestri lliw hefyd, ydy fe? Achos fe oedd e'n gwneud hynny hefyd, ynddo? Do, bydd yn gweithio fel cynllunydd yn y Celtic Studios yn Abertawe, un o'r studios gorau yn Ewrop yr adeg ni, a fe gynlluniodd lot o ffenestri lliw a eglwysi yn Llundain ac yn Canada. Tipyn o lefydd yw dy gwir. Ond doedd ei galon ddim yn y peth. Wedodd ei thais olgwaith bod wedi cael llon bola nid y fforwyn fair nawr. So mae eisiau gwneud beth nes at ei galon. Pryd o'ch chi'n ei credu fe, gwedwch, pan oedd yn tynnu coes? Dris oedd hyn yn... Wel, un peth am hynna. Os rwy'n cofio'n iawn ôl yn yr 80au, mi sefydlodd a Cyffin rhyw windeb o artistiaid Cymraeg oedd yn peintio yn Gymraeg. O dipyn i beth, a nifer o fewnflydwyr miwn a peintio Cymru fel o'n nhw welde, a mi gollon nhw afel ar y gymdeithas. A hefyd gollon nhw afel ar yr arddangosfa Celf a Chefft. A wy'n cofio Robin Thomas yn gweithio ryw flwyddyn, oedd y rhain wedi meddiannu'r Celf a Chefft, a fi oedd Aneurin yn ferniadol iawn o'r beth oedd yn cael ei arddangos na. Eto wedyn, Cymdeithas Ceredigion yn cwrdd mis Medi ar ôl y Steddfod, a mae'n trafod ar awdl ar Englyn ar Fedal Ryddiaeth, a wedyn ar diwedd bach o lle Celf. A'r flwyddyn ni oedd nifer o'r brynwyr Cymraeg, oedd yr arddangosfa ddim perthnasedd i'n nhw gwbl, a o'n nhw'n gweud o'r llawr na rwts llwyr oedd hi. A pwy oedd na yn Aneurin, a'n codi lan i amddiffyn y gwaith hyn, ar ôl i feirniadu fe'n hall iawn cyn ni. O'ch chi byth yn gwybod lle roedd e? Na. A'n aml, os rwy'n gwybod iawn, mae fe, pan mae rhyw gynulliad o bobl na, fydd e hunan yn y gynulliad. A wy'n credu yn un o'n nhw, mae fe na ddwy waith. Sy'n awgrymu fi falle bod mwy nag un Aneurin i gael. Oedd ni wir yn doedd. Thomas, i chi nawr, chi wedi cwblhau cwrs sylfaen yn Gyfyrddin, ynddo fe, fyddwch chi'n mynd i ysgol gelf? Na, i fannath, ie. Y fe, wy'n cymysgu barod, ynddo fe. Ie, a chi'n mynd i Aberystwyth blwyddyn nesaf? Ie, ysgol gelf. Siwt maen nhw'n eich dysgu chi bellach? O'ch chi'n gallu trafod hyn gyda'ch ta ci? Bych chi'n meddwl o ran addysg na? Ie. Chymod, siwt maen nhw'n dysgu celf? Wel, fi'n neud ei hunan, rhywbeth personol yw e fi'n credu. Mae diddordeb da fi. Mae yn y gwaed? Fi'n credu bod e, ynddi. Mae diddordeb da fi, a fi'n neud e tu allan i'r cwricwlwm fi'n credu, rhywbeth diddordeb a... Felly pa fath o luniau i chi'n tynnu? Eitha traddodiadol o ran arddull. Portreadau fi wedi bod yn neud. O aelodau o'r teulu. Tirluniau hefyd. Ydy aelodau'r teulu'n hapus gyda nhw? Gobeithio bod nhw, A Thomas, beth yn ollol i chi wneud? I chi hefyd yn peintio. Pa fath o luniau i chi'n wneud? Wel, jyst brasluniau, stwff bach. Wel, obviously, mae ty cyn dylanwadu lot, so fel tirluniau, porthladdodd, stwff fel arfer. Fi'n credu fel
gorllewin Cymru a dwyrain Cymru'n dylanwadol iawn i mi. Yeah. Yeah. O'n ifan sy'n peintio mwyaf o. O, i fe? Ie. A mae'ch lluniau chi'n wahanol? I luniau'ch tad? O, di'n credu bod nhw'n wahanol. Y broblem fawr dy fi pan ddechreuais i beinto oedd y boi mewn i'n rhannu stiwdio gyda, sef yn had. A gyda llaw, oedd y stiwdio'n hir, oedd y heater yn un ochr y stiwdio. Allwch chi ddofalu pwy oedd yn peinto'r ochr yna. Ond y broblem fawr o da fi, oedd y boi mewn wedi peinto cymeriadau Gorllewin Cymru, Cwn Defed, Cobiau, Merlod, Myrddinod, y Tirlun. Oedd di byd ar ôl? Oedd ddim byd ar ôl y fi, chi'n meddwl. So, goffis i fynd am y môr ydyn, yr unig beth oedd e ddim wedi wneud. A ddilunodd e ddim yn o'ch i'r môr? Naddo, ond oedd Lewisiad Llanddeisant, sef teulu mam yn had, yn gweud bod nhw'n dod o ddisgynyddion morwyn llyn y fan. Ie. Hynny yw, chi'n gyfarwydd ar chwedl, oedd rhywallon y bugel ifanc wedi ymserchu yn y ferch. A gaethon nhw blant, yna fe. A wedyn ni yn blant, achos nhw'n feddygon i'r arglwydd Rhys, allwch chi ddyddio peth, yna fe. Ond oedd un peth, oedd Idris neu Hedd yn sôn nawr, oedd yna yn dueddol yn mynd groes graen popeth. Os oedd y sefyllfa'n anobeithiol, oedd e'n obeithiol. Oedd y sefyllfa'n obeithiol, bydde fe'n besimist mawr. A fi'n siŵr chi'n bod hwnna yw olrain i ferch llyn y fan, achos oedd hi yn llefen mewn priodas ac yn chwerthu mewn angladd, chi'n bod. So, dwi braidd yn sicr bod DNA morwyn llyn y fan wedi dod lawr yn dod i'r ffordd, chi'n bod. O, di'r ma'r cefndir na. Mae yn ardal ddiddorol. Fel ych chi'n dweud, mae yna rhywbeth anafol yn perthyn i'r ardal yn doedd? Oes, oedd galeri o bobl eccentric yn byw yn yr ardal yma. A mae rhaid pwysleisio ni, chi'n bod, sy'n had wedi cael ei godi mewn fflat yn Wolverhampton, byddai'r lluniau ma tu ôl fi ddim i gael nawr, yna fe. Ond allan ni, ala trwp yn awn yn sôn am y cymeriadau, mae un yn aros yn nghofi, sef stori John Cwm Cynwal, cymeriad gwreiddiol iawn, oedd yn byw da'i wraig ar dop y mynydd, le mae llyn wysg nawr, i'r ffarm Cwm Cynwal ddim i gael mwyach. A oedd rhyw habit gyda'r dyn yma, oedd ddim cael gopish o gwbl. Yr adeg ni, dim zip oedd e'n rhywbeth yn cael copish tarw, oedd rhywbeth yn cydio'r o ddwy ochr mynd ni. A oedd e ddim yn cael gopish o gwbl. A byddai'n mynd i'r mart yn Aberhonddu, gwyddoch wrth i llun nawr, a'i wraig yn gweithio fe, John Bach, drachod i ti mynd ffrin nawr i Aberhonddu, beth mae pobl mynd i feddwl mynd dan y ti ar y gopish yr agor ffrin. A byddai'n gweud, sy'n mots man, sneb yn nabod fi'n mynd i to. Sneb yn nabod fi. A'r digwener wedyn, byddai'n mynd i mart Llandyfri. A'r un peth, gopish yr agor, gadael yr iard, a'i wraig yn gweithio, drachod ti mynd ffrin to i mart Llandyfri, gopish yr agor, beth mae pobl mynd i weid amdano ni. Sy'n mots y bydde, mae pawb yn nabod fi'n mynd i to. Menwod yn ei luniau fe. Sdim lot o'n un oes e. Ond y rhai sy'n na, maen nhw fenwod cryf ymarferol iawn cefn gwlad, dwi'n credu. Ond pam yn sef yn wneud mwy, chybod? Oedd e'n adlewyrchu'r gymdeithas fel oedd i'r adeg honno, sef y ffermwyr ar un ochr a'r gwragedd ochr arall. Fi'n credu chi'n bod, mae lot i wneud gyda beth byddwn ni'n galw yn y llinell gynhenid sydd gyda pawb. Mae'n dymas yn y llawysgrifau yn chi. Yn yw pan ych chi'n dwdlo gwenwch, a bod chi'n siarad ar y ffôn da rhywun diflas nawr yn pwysyn o bapur da chi'n ffrind chi'n dwdlo. A pan oedd e'n neud na, oedd y llinell yn onglog iawn, o'n nhw'n siarp, yn gywir fel y dynion ma, oedd e sgwyddau sgwar ag ati. Da fi nawr, mae'n llinell naturiol i yn fwy tonog. Falle, mae dyna un rheswm pam dwi'n mynd at y môr a dieddol o beint o menwod neu merched, yn y cyd-destun, achos mae'n llinell naturiol i'n gweddi mwy i'r testun falle. Ond achos mae Julie fan hyn, fi oedd yn byw am faint o flynyddoedd, Julie, gydag Aneurin. Dros hanner cant, rhywbeth. A wedyn mae Meinir. O'n i'n gofyn nhw cyn y cyfarfod yma, dy fe, am y menwod. Mae wedi bod yn bwng trafod ymhlith y teulu, dy fe, pam, chybod. Ond wrth gwrs, oedd menwod yn bwysig yn ei fywydau, oedd ei famgu, enghraifft, yn dweud? Oedd e'n gweud, mae dyna un o'r atgofion cynharad gyda ge, pan oedd e'n grwt bach,
oedd gweld angladd i famgu yn y fe, chymod, a'r bobl mae wedi cerdded ddegau filltirodd nes bod yr hewl yn y ddi oedd eich disgrifio fe mewn yn ddelweddol, yn y fe. Thomas, beth ych chi'n feddwl o arlunwaith eich tycu? Yn gwbl onest na. Unigryw iawn. Fi'n credu, fel chi'n gweud, mae cyffin, mae'r gwaith, mae'r ddoi ni tirlunia, mae'n credu bod Aneurin wedi cysylltu â'r pobl. Lot yna beth mae pobl Cymru'n gweld fel artist y bobl. A wel i fi, jyst bod yn ei bresenoldeb yn y studio, gweld yn wneud y darluniau yma, cobiau Cymreig, cymeriadau yn y mart. Mae jyst y peth yma pan o'n i'n fach. Nawr mae'n taro fe achos chi dwy'n lan a chi'n gwerthfawrogi mwy, fi'n credu. Achos mae'r llun y cob coch na tu ôl i ni, dy fe, oedd e'n gallu tynnu llun ceffil, yn dweud? Oedd, fi'n cofio, wel, pam o'n i'n eistedd fel yn ei tidau, a wedyn, oedd e'n braslunio'r cobiau flan ni, a nhw sy'n diddorol gweld nhw, sut oedd e'n neud nhw fel yr osgo a'r siap a popeth. Ie. A hefyd y cwn. Y cwn, cwn defed. Oedd e'n siarad lot am reina hefyd. Oedd. A wedyn y ceffil gwyn yma, Meirion, oedd hwnnw'n bwysig iddo fe fyd, achos oedd e yn credu yn yr byd ysbrydion. Oedd e'n credu yn y byd? Wel, chwedl llyn bach, wrth gwrs yn un o'n... Yn hollol, ie. Wel, y sôn am y fenwad oedd i fam mewn adrodd chwedl llyn y fan yn aml iawn pan oedd e'n fach. A fe gath hwnna effaith fawr yna fe. Ac dwi'n mynd nôl at y fagwrfa yma trwy'n ser, achos yr ail blentyn, yr ail fab oedd yn had. A bydde tad yn had yn mynd ar mab hynna Tudor, oedd yn fodel o fab, oedd e ddim yn yfed, oedd e ddim yn smoco, oedd ddim byd. Ac bydde'r ddoi nhw'n argefen cyffylau nawr, sef Tudor a tad yn had, lan i'r rhosfa ble mae'r defed yn crynhoen y nos, ar ben y mynydd di yma yng ngolau leiad, chymod. A gath yn had ddim y cyfle i wneud y daith hydolus na. A bob hyn a hyn drwy'r degawdau wedyn, bydd yna lun gwahanol yn myddangos yn y studio. Sef y llyn, fel hwnna sy'n tu ôl fi nawr, y llyn yn aml iawn y golau leiad lawn adlewyrchiad y defed a pobl yn bugeila ar lan y llyn. Hynny yw, gath ddim y profiad na ei hunan, ond oedd e'n dychmygu'r profiad ac yn trial byw y peth trwy'r paent mewn ffordd wedyn yn y fe, chymod. Achos dim ond fi eisiau diflasu'r peth mae'n nawr, ond pan gath ei daro'n sal flwyddyn yn ôl, oedd un llun ar ei hanner gyda gen y studio. A y llun hwnnw yw dyn a'i gefen ato ni, ac yn y pellter anelwig mae yna lyn adlewyrchiad golau leiad ar y llyn, a dau ddyn yn bugeilio y defed yma ar lan y llyn. Mae'n llun dydynol iawn. A dyna'r llun diwetha nath e. Fi'n credu bod e mewn ffordd, falle yn yr sy'n wybod, falle damwen yw sa'n gwybod, yn dwylco meddwl, falle bod e wedi trial gweud rhywbeth fyna. A wedyn y ceffil gwyn yma, mae yna stori dy ge, dwi'n bod y ddiwir neu byd, am ei frawd ag yn gweld y ceffil gwyn ma'n mynd heibo'r ffenest a mynd mas. A dim sôn am ddim byd. Hollol, ydy. Mae hwnna to'n un o gatalog o bethau goriwch naturiol mewn ffordd oedd wedi digwydd yn yr ardal yna. Oedd y ddoi frawd yn eistedd ar ford y gegin, ffenest hwnnw, a dyma dyn ar gefn y ceffil gwyn mae'n mynd heibo. A wedodd y ddoi yn nhw, dychar y dyn ar gefn y ceffil gwyn, eithon nhw mas, eiliad gymerodd yn nhw mas, a oedd e ddim ar gyfil y lle o gwbl. A wedyn o'ch chi gyda gennych chi ar ryw achlysur yn eglwys byw chi? Talgarth, eglwys ar bwyt talgarth, Llaniliw, Llanelliw, dyle fe fod yn Gymraeg. A fi a Tudor, brawd yn had y finne, a o'n i'n mynd rownd y cerig beddi yma ni oedd y cyndeidiad mewn ffordd. A ddilynodd y march gwyn ma ni rownd beth i fod pob carreg fedd, oedd e just tu ôl ni yn sefyll, a wedyn yn sydyn iawn mae fe just yn diflannu fel yna. Oedd e wedi diflannu? A o'ch chi'n non, dis? O'n i'n disgyn beth, do. Hef, chi wedi sôn am Aneurin fel athro hanes, ond beth amdano fel athro celf?
O unwaith eto, o'n i'n sicr ddim yn artist arbennig o dda. Damwen oedd e bod fi wedi benni lan yn astudio celf yn ysgol y Preseli, o'n i'n casau rygbi. Rydych chi ddychmygu bod mas yn ganol crymych, yn ganol y geia, y gwynt ar glaw, ein bach main nhw dwy, o'n i'n meddwl na, diwn ddim i fi. Felly fe benderfynnes i mynd i weld Aneurin, a wedes i wrth Mr Jones fel oedd e pryd ni, a gweud, wel, mae da fi broblem. A beth yw'r broblem o'r te hedd? Wel, dwi'n casau rygbi. A bydde ots, da chi nawr, fydden ni'n dod i wneud celf rhan amser, da chi? Wel, wrth gwrs, dim broblem. A felly dyma fi mynd ato, a bob tro fydde na wersi chwaraeon, a hefyd rhyw wersi rhydd bob un a hyn, a fe nes i lefel o celf gyda ge. Ac bod fi ddim yn dda iawn yn arlunio, fe ges i wledd oherwydd beth nath wrth gwrs oedd cyflwyno byd celf i fi. A hwnna oedd y peth. Fe agorodd e'r drysau anhygol yma. Celf yr oes Gristnogol gynnar, y croesau Celtaidd. Oedd na lyfred gyda'r Michelangelo a Rembrandt a Leonardo da Vinci. Ac wrth gwrs, oedd e'n agor y drysau anhygol yma. A o'n i'n cael dilyn trywydd yn hunan wedyn, chymod, trwy'r gwersi o'n i'n ei dderbyn gyda ge. A dwi'n cofio un tro fe drefnodd daith, oedd hwnna'n dipyn o, chymod, ni'n sôn am ddiwedd y 70au fan hyn. Oedd yn rhywbeth anghyffredin, a fe drefnodd daith lan i'r amgueddfa genedlaethol yng Nghaerdydd, fel bod ni'n cael gweld rai o'r croesau Celtaidd a gwaith cain y Celtiaid cynnar ag ati. A beth arall oedd e'n neud wrth gwrs, oedd e'n, ni'n sôn am cyfnod cyn llyfrau cyfrwng Gymraeg oedd yn cyflwyno celf ag ati, mi fydde fe yn neud copïau o'r gweithiau cain yma, o croesau Celtaidd ag ati, a wedyn oedd yna hen beiriant banda adyge. A bydde fe'n troi'r peiriant banda yma, a wedyn fydde ni'n cael y taflenni yma i osod yn llyfrau. A o ganlyniad i hynny, nath e ddal fi. Does dim dwywaith am hynny. A fe es i mlaen i astudio archeoleg a hanes Cymru yn y brifysgol. A diolch i Aneurin oedd hwnna. A dwi'n credu un peth hoffen i bwysleisio fan hyn hefyd, fe drodd Mr Jones, yr artist, yn Aneurin y ffrind. A dros y blynydde, o'n i'n galw mewn, a fydden ni hyd at y blynydde diwetha. A o hyd a diddordeb, a o'n i o hyd yn dysgu, a bydde fe'n eiste wesedd Aneurin wrth ochr y lle tân, oedd yna silff o lyfrau tu ôl fe. A bydde ni'n eiste wedyn ar y soffa gyferbyn, a bydde ni'n cael rhyw sgyrsiau, oedd e'n holi beth o'n i wedi bod yn astudio, beth o'n i wedi bod yn neud, le o'n i wedi bod. Ac am gyfnod, fe sy'n cloddio fel archeolegydd, a oedd dileit mawr dyge yn hynny. A dyn bob yna hyn wedyn, bydde fe'n misty'n draw, bydde fe'n cydio'n llyfr, a bydde fe'n rhoid y llyfr i fi. A cera hwnna getre nawr hedd, medde fe, ond cofia, medde fe, come back yw ei enw fe. A oedd e'n gweud, dim ware, chymod, oedd o. Dwi'n credu oedd e wedi bod yn byw yn Ceredigion am ddigon hir i wybod. Ond, chymod, a dyna beth yw dylanwad athro anhygol, ynddo fe? Ysbrydoli, ynddo fe? Fe nath ysbrydoli, a fe nath ysbrydoli genhedlaeth o ddisgyblion. Oherwydd, nid fi yw'r unig un, chymod, dwi'n siarad gyda nifer fawr o gyfeillio nawr sydd yn iau ac yn hun a finne, a pob un yn gweud, nath ddyrowydd yn Aneurin. Oedd e'n fraint. Ond Idris, chymod, oedd e'n cyfathrebu da Dewi Emrys? Oedd. Wel, efyd Waldo, fi'n credu bod tipyn o ddylanwad Waldo arno fe. Dath e fyw i'r Preseli, a oedd yna gymdogaeth fyny debyg iawn i'r gymdogaeth wedd yng Nghwm Wisg. A mae pobl yn helpu gilydd gyda'r cynheia. Mae'r tirwedd yn galed, mae bywyd yn galed, ond maen nhw'n helpu gilydd. A fel Waldo yn y ddoi gae, mae fe fel ta wedi gweld y byd delfrydol fyny yn y bobl yma yn helpu gilydd. A mae hynny yn dod mas yn ei waith yn sicr. Wy'n credu hefyd bod tipyn o dylanwad Dic na. Achos oedd Dic a fe yn canu yn yr un cor Blanporth. A mae yna soned fach i gael da Dic
Sgwennodd e'n weddol diweddar amser oedd pob un yn cyfathrebu ei gili ar y teclynau yma. A mae'n gorffen, ond tra bo un i wrando ac un i ddweud, mae'r cyfathrebu perffaith wedi wneud. A dyna beth ni'n cael y sgwrsiau hamddenol yma dros glaw ffin neu yn y mart gyda Aneurin. Mae wedi dal ar adeg ni pan oedd pobl yn siarad ei gili. A pan mae doi, fel mae Emyr Llywelyn yn gweud yn ei rhagymadrodd, pan mae doi berson yn siarad wmed yn y gofod rhyngti nhw, mae ystyr bywyd mewn ffordd, sy'n rhoi gwerth i bywyd yn y gofod rhwng ddoi, wyneb yn wyneb. Ac mae hyn wrth gwrs i'w weld yn ei luniau fe trwy'r amser. O dyn ollol. Mae Medrys yn llygad i le, oherwydd pan gath yna di benodi yn bennaeth celf Ysgol Bryseli, pan oedd honno'n ysgol newydd Sbon. Oedd e'n mewn gwirionedd wedi symud o un ardal o gymeriadau eccentric i ardal arall yn llawn cymeriadau o bobl oedd yn gweud celwydd goleg yn credu na yn llythrenol, chymod. A dyna pam, chymod, oedd rwy'n meddwl, Dewi Emrys yn apelio te fe, dy fe? O, siwr o fod, ie. Ie. Ond fi'n cofio, oedd yn had wedi cael lodgings nawr yn Crymych ar ôl cael ei benodi. A feth lawr i gael peint yn yr Crymych Arms yn oswaith ni, a oedd un dyn arall na, nishtau ar stôl uchel ar bwys y bar. A meddwl hwnnw wrtho fe, siwmai dyn dierth. Siwmai, siwr i chi. A nad o gofyn, un o fan hyn i chi? Ie, un o fan hyn i dwy, ond beth sy'n yn y police force yn Llundain oedd e. Taff Davies yn o'n galw. A pan oedd llofruddiaeth yn rhywle yn Llundain nawr, Taff Davies oedd yn cael ei alw. A oedd e'n gweud, oedd myrdor wedi bod yn socho i'n prynhawn, a oedd nhw'n galw Taff Davies yna. A pan gyrraeddes i mewn i'r stafell yma, oedd corff menyw yn y cornel yma, a oedd ei ffen ni draw mynd pen draw stafell. A oedd nad yn credu, hwnnw wrth gwrs rhyw diddorol yna. A beth ddigwyddodd wedyn de? Wel, es i draw i ôl y pen, roi fe'r corff, selotip rhwng y gwddwg, cic yn ei thini, mae'r fenyw yna byw nawr. Oedd hwnna'n, wel, oedd e'n dynwr cos fel eich tad. Wel, goffodd yn had mewn ffordd ddygymod a lot o dynnu coes i hunan. Do. Achos fi'n cofio, oedd e'n sôn am un digwyddiad, oedd e'n gweld pobl o ardal Gwynfe a Llandeisant, oedd wedi cwrdd â'r ferch yma yn y steddfod, yn credu, yn steddfod Llangadog yn y ffri, wedi hebrwng ei nôl lan i'r topiau yna. Ac wrth gwrs, yr adeg ni oedd Cari yn weithred breifat iawn, rhywbeth yn y dirgel oedd Cari yn y fe. Ond oedd rhywun wedi gweld e. A fel oedd hi'n digwydd, oedd hi'n ddiwrnod cneifo yn y pwll o ffarm deuluol, diwrnod ar ôl ni, chwl yn y fe. A oedd pawb wedi clywed y si yma nawr. Felly, oedd yn had un o'r bobl yn dala'r defed, a pobl yn oedran ni wedyn yn cneifo a gwella mynd i un rhes ar y fforwm. Ac pan nhw'n cael egwyl wedyn, oedden nhw'n cael glasod o seidir a tan o'r bib, bydd rhywun yn gweud yn ddigon uchel i bawb cael clywed, hwn yn gweud oedd hwrdd strai wedi cael ei weld ar y mynyddodd ffran eithwr. A pawb yn gwybod dim hwrdd hwnnw. A rhywun arall yn gweud ydyn, do fe? Hwrdd o ba blwyf oedd te? Oedd e? O dim Llandeisant, mae'n gweud, mae plwyf ma oedd e. A oedd yr artaeth mae'n mynd mlaen a mlaen. Os mae rhywun yn gweud ydyn, oedd rhywun nod clust yr hwrdd yma te. O'n nhw, yn bwlch pen bus ar y dde a hollt yn y chwith, sef marc y pwll yn y fe, so pam yn gwybod ydyn yn y fe. A oedd e ffili wneud dim byd am y peth, chymryd yn y fe. A fi'n credu trwy'r brentisiaeth yna, ddath e'n dynwr coes peryglus i hunan ydyn nhw. Achos o sôn am fus, oedd e wedi colli? Oedd e'n colli blaen i fus. Blaen i fus? Ba fus oedd e? Hwn, y bus yn pwyntio ar y dde. Ie, beth oedd e wedi wneud? Wel, oedd e'n... Achos bod ei frawd yn gymaint o fodel o grwt, oedd e wedi mynd yn fwy direidus wedyn, a oedd rhyw beiriant corddid yn nhw, dwi'n credu. A oedd e wedyn wrth bod hwn yn cael ei droi, oedd y danedd yn troi, a oedd e'n profoco'r plant arall o drws rhoi fus mewn yna, ond fe dalodd e'r ffris yn nath blaen i fus y bant. Siwt oedd e'n ymdopi wedyn, chymod, a dal pensil? O, oedd e'n o reit, dim ond y blaen oedd off, dwi'n credu. Oi fe! A wedyn yn ei luniau fe, fi'n credu diweddarach wedyn, mae'n tynnu lluniau a cefnau, cefnau pobl chi'n weld, yn dyfe, chymod. Fel sy'n nhw'n edrych draw, yn hiraethu am yr un o fi, felly, dwi'n yn gwybod. A dyna beth sy'n ei luniau fe wrth edrych ar gefnau pobl? Dwi'n meddwl felly dawe. Dwi'n meddwl felly dawe.
bod ni'n rhannu'r un stiwdio, o'n i ddim yn siarad gymaint â ni, chymod. Nac o'ch chi? Na, dim ond pan o problem i gael beth ddim yn gweithio, yna fe. Ond dwi'n credu, chymod, gyda hwnna chi'n iawn, oedd yn falle to yn dyheu am rhywbeth oedd e ddim wedi cael, chymod. Achos be oedd e'n agos iawn i byd o mynd i goleg celf o gwbl, chwyl. Achos oedd hen gybydd yn byw yn ardal Cwmwys Gradig ni, oedd e newydd yr unhad. A'r cybydd mwyaf Sir Fylcheiniog oedd e. Oedd e mor dyn, pan nhw'n plygu perthi, bydde fe ddim yn naddu'r filwg achos bydde e'n troelio'r metal. Oedd e mor... Ac fi'n cofio yn ad yn gweithio fe, pam eich chi'n crynhoi'r holl arian yma te, yna fe? Chywch, un diwrnod mae rhywun yn mynd i bisio, wedi ben o wal, yna fe? A wedodd e, wel, os geith e gymaint o bleser yn pisio fe, a beth geis i gasglu fe, pob loc iddo fe. Ond oedd Johnny Watkins, oedd enw'r boi yma, oedd wedi cynnig ffarm i'n had pan oedd yn had yn ddeunaw. Ffarm o'r enw Bryn Tywarch lan ar lethred mynydd di. Hynny yw, breuddwyd unrhyw fab ffarm, wrth gwrs cael ffarm yn y fe, chymod. Ond yr adeg ni, a'r amod oedd, bod e'n dechrau ffarm o prynu, ond oedd yn had wedi dechrau dangos diddordeb nawr mewn arlunio a bethau. A oedd y ficer lleol, Jones Davies, wedi gweud, mae ti'n ymlaen i'r coleg celf nawr. Johnny Watkins gweud, ti'n cael y ffarm ti'n dechrau ffarmo nawr. Felly oedd e ar groesffordd mewn ffordd rhwng amaeth a bohemia, allwch chi ddweud, yn y fe, chyma. A wedyn dilyn y galon nath e i fynd i Abertawe. A wedi'n credu nath e'r peth iawn, achos fe gath e brofiadau gwych iawn myni, dath e'n nabod Dylan Thomas, yr enghraifft. Oedd hwnnw'n dy mewn i'r life class yn y nos, jyst eistedd lawr oedd e'n cael bach o faco arian cwrw o bethau wedyn. Ac nath yn had ddysynu o luniau o Dylan Thomas yn yr un llyfr yma. Ond wrth gwrs fe gollodd yr llyfr mewn tafan lawr yn y docau wedyn, a does neb yn gwybod le mae'r llyfr yna nawr. Ie. Ond oedd e'n cael cefnogaeth i rieni i fynd i'r cyfeiriad yma? Wel, dwi'n siŵr i wedi gwirthio chi, achos pan oedd e'n dod nôl ar lluniau mae'r menwod noeth y bethau, oedd e bod yn droio yn Abertawe, oedd e famen embarrassed iawn. Oedd e thad, iddi dad e'n gweld e'r beth o rhyw ddiddanwch iawn. Oedd rhyw ddeioliaeth mynd i fyd. Ond oedd ei dad yn oedd e? Oedd e ddim yn ystadlu yn ystod fod e? Wel, oedd tad yn had, bydd e farw byti roed yn y dwy nawr i'w digwyr. Do fe? Oedd e'n fwy ymryddawn iawn, oedd e'n arwen y côr lleol, oedd e'n bencampwr ar drial yn cwn defed, berniadu defed, y cyffyle, oedd e'n fardd gwlad, a oedd e'n mwynhau droio hefyd, chymod. Felly, yn yr awyrgylch na gath yn had i godi mewn ffordd, chymod. Beth oedd e'n i feddwl o'ch lluniau chi? Oedd e'n ferniadol? Chymod, oedd e'n... Oedd e'n gweud lot, chymod. Dibynnu ar yr hwyl, chymod. Os oedd un philosophy dege, honno oedd, mae'n dibynnu pa ddiwrnod o'r wythnos i wi, achos oedd e'n bach o existentialist yn yr ystyr ni, chymod. Allwch chi feddwl un ffordd bod e di llun, a meddwl ffordd arall bod e di mwrth, chymod. So, ambell waith oedd e'n mynd bach dros ben llestri gyda'i gymoliaeth, a wedyn o lle oedd e'n dal yn ôl bach gormod am dro arall, chymod. Ifan, siwr di chi mynd i gofio am eich tacu, fyddwch chi'n... Wel, ni'n gofio fe am byth wrth gwrs. Ond beth yn arbennig sy'n aros yn y cod â chi? Wel, fi'n credu'r darlun sydd da fi o'r tacu yw fe'n eistedd ar y stôl ar bwys y tân. Oedd yr hat? Yr het wedyn, a chwarae drafts a bethau. A jyst bod mas yn y studio, fi'n credu. Os da chi luniau sy'n ffefrynnau, da chi? Pa luniau o'i eiddo fe? I fi, y cantorion, chybod yr un le maen nhw. So mae rhywbeth am arddull hwnna, mae rhywbeth yn atgoffa fi o'r falle'r hen feistri. Fi'n credu. Cyn o'n chi si... Wel, mae'r ddau o'n chi'n gerddorion beth bynnag, i chi? Wel, fi wedi bod yn ware clarinet, dw. Na fe? Gorffennol, dw. Ie. Achos oedd eich tacu yn dipyn o gerddor hefyd, yn doedd? Fi'n credu oedd. Oedd e'n canu da chi? Wel, fi'n credu oedd rhywbeth yn do fe, ond oedd e ddim yn
falle oedd e ddim yn chwarae offeryn, na, ond oedd e'n canu am felloedd oedd. Ie, achos wrth gwrs mae yn ngwlad Meinir yn dweud. Di. Fi'n credu brawd Aneurin Tiwdor oedd y canwr gorau. O, i fe? Ie. Ie, mi oedd Tiwdor yn ganwr da. Oedd yn curo Stuart Burrows mewn pob eisteddfod ar un adeg. Oedd e wych. Nes oedd nath iechyd Tiwdor golli pan oedd e'n fwy ifanc iawn, achos oherwydd oedd ei dad ddim yn gallu ymwneud lot o'r ffarm, achos oedd nhw'n dioddau fogfa bydd yn y gwely am fisioedd. Pan oedd Tiwdor yn 40 goffodd e ffarmo 2 ffarm. Ag, na fe, ni'n peintio darlun man hyn nawr, ond mae rhaid i ni byd o'n meddwl bod e'n rhywle rhamantaidd iawn o gwbl, achos oedd e'n lle caled, achos dwi'n meddwl am un ffenest yn fferm y pwll, le maen nhw'n edrych mas ar y olygfa yma. Ag adeg y rhyfel byddai wedi bod, achos oedd y tad yn had yn y gwely, a oedd y bechgyn yn fach nawr. A o'n nhw'n gweld golau loris ar y mynydd, a beth o'n nhw, oedd pobl yn dwy'n cyffylau. A nhw'n ffili wneud dim byd am y peth, fel yna fe. Pwy oedd yn dwy nhw? Wel, does dim yn siŵr iawn, chi, fel yna fe. Ond trwy'r un ffenest wedyn, mae'n had yn cofio fe a'i frodyr yn foes bach yn edrych mas golau leiad, achos oedd y cneuaf yn barod i dorri, fel yna fe, a neb i wneud e. A welon nhw res o ddynion a pladuriau, sef cymdogion, wrth i drwy'r nos yn pladurio, medelwyr, ac yn y bore wedyn bydde'r helmi wedi cael ei rhoi yn deudi ar y fiard a neb yn gweud yn byd. So mae'r ddwy ochr na i bethau. A oedd yn had wastad yn gweud, mae well da fi edrych ar y Gymdeithas Gymraeg trwy lygu DJ Williams na Cradog Evans. Achos oedd e yn sôn am y gymuned yn ardal Gwmwysg fyna, bod ei hanner i, wel, ie, yn ddelfrydol, ond allwn ni ddim yn nghofio'r Cradog Evansaidd. Oedd geia yn myd 47 yn un chwil yn y fe, y llwchfeidd eira na gollon o'r praidd defyd i gyd. A rhan fwyaf o'r da stor. A o'n nad yn cofio melan i'r topiau i checo o'r Ponis Mynydd mynd i a rhyfeddu bod nhw ddim yn symud, chwil yn y fe. Beth oedd ei digwydd, oedd wedi rhewi y farwolaeth yn y man ar lle. Achos oedd e'n, pan oedd e'n tynnu llun eira, oedd ni'n dod nôl ar atgofion yn iddo fe, wrth gwrs. Wel, oedd e'n gweud, mae rhywbeth ar gerdyn post i weira, a dim byd arall. Ie, na fe. Thomas, beth wyt ti mynd i gofio am dyd? Credu'r hiwmor a'r drigioni, achos fel arfer, o'ch chi ddim yn siŵr, oedd e'n gweud y gwir neu ddim, oedd e'n gweud bod e'n lawr i Foxon, Abertawe. Na, jyst y storion a stwff fel awr, fel os bych chi'n gofyn i unrhyw un aelod o'r teulu, bod nhw ddim yn gwybod pryd oedd e'n gweud y gwir neu ddim ar y diwedd. Na, a'r person i hunan, oedd eich i siarad am pob topic, fel syryddiaeth, crefydd, celfyddyd wrth gwrs, popeth. Beth am Bill Droed, y beth fel yna? Pêl drod, fi'n credu mwy o rygbi oedd e'n dilyn. O, i fe? Rygbi ar y teledu. A beth am ei luniau fe wedyn? Os yna luniau arbennig sy'n apelio to chi? Fi'n credu beth oedd ifan di gweud. Y cwr fel, achos mae'r osgo gwahanol unigryw da pob person o. Mae hwnna'n taro fi straight away. Ych chi'n prowd iawn o'na fe, ydych chi? O, wrth gwrs. Mae'n meddwl am e pob dydd, yr atgofion a popeth, achos o'n i'n gweld fel y tad cu fel person unigryw, a gwrs. A hedd, chybod, pa luniau o iddo fe sy'n sefyll mas i chi? Dwi'n credu'r un pwysicau fyna yw yr anreg ddath o'n i gaenor y fyna wedi priodi a chydig fusodd ar ôl i ni priodi yn Aneurin yn galw a mi oedd na lun dyge. A llun o'r môr oedd e. O ceibwr. I fe wy? A dwi'n cofio fe'n holi o amser hir cyn hynny, medde fe o beth yw dy hoff le di yn Sir Benfro o hedd? Sy'n gweud, wel, ceibwr fydd e'r lle. Oherwydd wedd tir yn hyn, at ci yn dod lawr at y godir fyny rhwng y môr a'r tir glân. A rhyw ddwrnod, gyda drws a Aneurin myni, a oedd na lun o ceibwr. Felly fe nath e llun o'r môr. A mae fe'n gampwaith. Yr unig un te, sgwni? Un o'r ychydig rai siwr o fod. A'r hiwmor. Yr hiwmor hefyd. A'r hiwmor.
Idris, beth amdano chi? Wel, beth oedd Ifan yn gweud, cantorion, wy'n hoff iawn o hwnna. Mae rhywbeth yn war iawn mewn pobl ar noson waith yn dod yn ei dillad gwaith i ymarfer canu, harmoni gyda'i gilydd. Creu harmoni mewn byd ansoniarus mewn ffordd. Ein ni'n ôl gyda Waldo to, ar un llef, 4 llais. A hefyd, beth wedwch chi, beth yw'r hiwmor. Mae da ni'n o luniau cwn, y cyd-efed. Mae'n llun byw iawn ar tafod mas yn Tywedi. A mae stori i gael, mae'n credu, bod rhyw wraig wedi holi iddo fe, wi moyn i chi beinto'r ci yma. A'i ateb e oedd, pwy liw i chi moyn i fi beinto fe? Yr hiwmor na hefyd. O, yr hiwmor. Ie, Meirion, beth? Gai gyda'r beth mae Idris wedi gweud yn hyn nawr. Fe nath yn hal sawl llun o gwn defed, a fe ysgrifennodd Idris Reynolds un o'r englynion gorau yn yr iaith Gymraeg i'r cyd-defed, dwi'n credu. Ti yw'r ffrind cywir tirion, ti yw clust i at y clos rhag lladron, ti yw wastad yw'r llygad llon, ti yw gelert y galon. Eithriadol ni'n credu hwnna. Wel, ar y nod yna, gai ddiolch i chi gyd am eich cyfraniadau. Wi wedi cael modd i fyw, a dwi'n siŵr bod chithau hefyd.